Hello, hi my beautiful students. How are you all? Hope all you are doing well and welcome to the Toppers Academy, and I am your very own Shivani Sharma, and today we are going to start with our phylum Beta Annelida. Okay, in the last class we were completed our phylum Platyhelminthes and the Aschelhelminthes, and in the today's session we are going to cover our phylum Annelida as well as our phylum Arthropoda. Okay, so let's start with your phylum Annelida. Okay beta, every phylum have their own meaning, like we have seen like in previous phylums, if we have a Porifera, why they got their name Porifera. So like we have a Annelida, why they got their name beta Annelida, because beta these Annelida terms come from the word annuals. These annelida terms come from the annuals, and the annuals means beta they form proper circular rings around their body. बेटा annual word ना circular ring के लिए यूज किया था. इनकी बॉडी पे ना आपको ऐसे प्रॉपर सर्कुलर रिंग्स दिखती हैं, इसलिए इनको एनेलिडा बोला जाता है. सिंस इनकी बॉडी में ऐसे आपको ये एन्यूल्स दिखेंगे, सर्कुलर रिंग्स दिखेंगे. Since beta they have a segments on their body, so they belongs to the metameric segmentation. Yes or no? So beta their general characteristics beta. See beta phylum Annelida comes from terms your annuals, and annuals means beta they have a proper circular rings around their body. Okay, general characteristics, habit and habitat beta they may be aquatic and they may be marine or the freshwater. Some are the terrestrial and some are the free livings and some are the parasites as well as. Like we have a very common example of a parasite which is your Hirudinaria. Hirudinaria common name is beta your blood sucking leech. Okay, what is blood sucking leech? It is a parasite na? What type of a parasite it is? Ecto or the endo? It is your ectoparasites. Okay. Level of organization, organ system level of organization they have germ layer, triploblastic, eucoelomate and the schizosylum. Hope you remember what is schizosylum, जिसमें सिलुम डायरेक्ट स्प्लिटिंग करने से बन जाती है with the help of your mesodermal cell. Okay, and body plan tube within tube, and they belongs to the particular protostomes, means beta their mouth forms the first. Okay, at the blastopore stage. Okay, and where you had see this blastopore stage during the gastrulation period. Okay. Symmetry beta bilateral they are. Segmentation metameric segmentation they have, as you can see that in this image. Notochord is absent here because notochord is the characteristic features of your chordates only. Okay beta. Okay. Next we have a physiology of the phylum. See their physiology. Beta their digestive system is their digestive system is complete and they have a extracellular digestion. Respiration beta primarily occurs through moist skin. Okay beta, how they respire? They respire by the help of their skin, and how the skin is this? Their skin is the moist type. Okay, in the cockroach beta they have a moist cuticle. Do you know what is the moist cuticle? Like if we talk about the beta earthworm, so earthworm has a moist cuticle. By the help of the moist cuticle they going to be respire. बेटा ये moist cuticle ना स्किन की ऊपरी वाली लेयर होती है. अब ये जो moist cuticle बनी है ये कैसे बनी है आपकी? हमारी स्किन के नीचे बेटा ये जो ऊपरी लेयर है जिसे हमने cuticle बोला, इसके नीचे हमारी एपिडर्मल लेयर होती है. मीन्स वी हैव अ एपिडर्मल सेल. बेटा ये एपिडर्मल लेयर एपिडर्मल सेल्स मिलके एपिडर्मिस बनाएंगे आपका. यू हैव अ एपिथेलियल टिश्यू ना, उसमें हमने पढ़ा था एपिडर्मिस होता है हमारे पास. तो बेटा जो ये एपिडर्मिस होती है ना, ये ना एक मॉइस्ट सिक्रेशन करती है. ये एक आप लगा लो वैक्सिंग लाइक क्यूटिकल बनाती है, जिसकी वजह से ये क्या फॉर्म करते हैं? मॉइस्ट क्यूटिकल. ओके, एंड दे हैव अ स्पेशलाइज्ड गिल्ड पेयर प्रोजेक्शन कॉल्ड दी पैरापोडिया. बेटा हमारे पास कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं, लाइक इफ यू हैव सीन इन योर एनसीईआरटी बुक्स, तो वहाँ पर एक निरीज का एग्जांपल दिया हुआ है. तो निरीज में बेटा ऐसा निरीज बनाया हुआ है और उसकी बॉडी के साइड में बहुत सारे उसके लेटरल अपेंडेजेस दिखाए हुए हैं. Since it is look like a carrot, but बेटा just assume that it is your nereis. Okay, तो बेटा nereis के ना बहुत सारे आपको lateral appendages दिखाए हुए हैं.
तो बेटा ये जो अपेंडेजेस है दे आर नथिंग, दे आर द एक्सटेंशन ऑफ द सेल मेम्ब्रेन। बेटा ये एक्सटेंशन है सेल मेम्ब्रेन की। सिर्फ बेटा अब जो चीज स्किन की ही स्किन की ही एक्सटेंशन है, जो आपके सेल मेम्ब्रेन की ही एक्सटेंशन है, तो दे आर गोइंग टू हेल्प इन द रेस्पिरेशन एज वेल एज, यस और नो बेटा। तो दैट्स व्हाई हम बोलते हैं कि इनके पास एक तो मॉइस्ट क्यूटिकल है, मॉइस्ट स्किन बोलते हैं जिसे हम। अब ये मॉइस्ट स्किन और क्यूटिकल बननी कैसे, हमारी जो स्किन होती है एपिडर्मस लेयर, वो अपने अंदर से सिक्रेशन करती है कुछ फ्लूइड लाइक, जिससे वो ऊपर मॉइस्ट क्यूटिकल बना देती है, जिसकी वजह से ये डिफ्यूजन करके रिस्पायर करते हैं। एंड सिंस जैसे निरीज हो गया, निरीज के पास बहुत सारे अपेंडेजेस होते हैं। लेटरल अपेंडेजेस बेटा पैरापोडिया, पैरा मीन्स लेटरल साइड, पोडिया Port word are used for the legs. Okay, so they are the extension of the cell membranes, so they are help obviously in the respiration as well as circulation. Beta usually closed, they have a closed circulatory system except your hereditaria. Beta just remember anything, do you remember anything I told you about the anything? So H for hemichordata and H for as well as your hereditaria, as simple as that. Hereditaria, that is your blood sucking leech. Excretion beta, for the excretion they have a nephridia. Beta nephridia is seen in the earthworm. Beta we have a different type of a nephridia, like we have a integumentary nephridia, we have pharyngeal nephridia, we have septal nephridia. But बेटा आपको इतना करने की डिटेल में जरूरत नहीं है, पहले हम अर्थवर्म पढ़ाते थे, नीट में आता था, तो इसलिए डिटेल में कराना भी पड़ता था। तो जस्ट रिमेंबर ओनली वन थिंग, nephridia that is seen in the earthworm. Okay, here I am also writing the type of a nephridia: pharyngeal, integumentary and your septal nephridia. Okay, better next we have a botryoidal tissue. What are botryoidal tissue? They are also help in the excretion. Botryoidal tissue are nothing but beta, they are the type of your connective tissue which is found in the coelom. Okay बेटा, botryoidal tissue कुछ भी नहीं है, connective tissue है जो आपको कहाँ देखने के लिए मिलेंगे, coelom में। Next we have a बेटा Chlorogogan cell. It is quite important. Chlorogogan cell बेटा they are analogous. ये कैसे होते हैं बेटा, एनालॉगस होते हैं। एनालॉगस आपको पता होगा, एनालॉगस मीन्स बेटा दोज आर फंक्शनली सेम। ओके, एनालॉगस होते हैं टू दी वर्टिब्रेट्स लीवर्स, दे आर एनालॉगस टू दी इनवर्टिब्रेट्स लीवर। ओके बेटा, so they are the like digestion, their digestive system is complete, and for the extracellular digestion they have respiration primarily occurs through moist skin, or you can call it as a moist cuticle. Moist cuticle you can easily seen in the earthworm. And बेटा specialized gills और pair projections होते हैं, as I told you कि body के side से बहुत सारे lateral points निकल रहे होते हैं, they are the extension of the cell membrane. extension है cell membrane की, उसकी तरह भी respire, उससे भी respire कर सकते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, parapodia. Next we have a circulation. Usually they have a closed type of a circulation, but yes, here we have an exception which is your hereditary. Okay, and next excretion. For the excretion beta they have a different type of a structure, like they have a nephridia, they have botryoidal tissue, they have a Chlorogogan cell. Nephridia are nothing beta, they are the cell होते हैं, and they are the different type, integumental, septal and the pharyngeal nephridia. Okay, botryoidal tissue beta they are the type of a connective tissue which is found in the coelom. Chlorogogan cell beta they are also take part in the excretion, and they are also help in the osmoregulation. You know ना what is osmoregulation beta, in which osmotic concentration को maintain करना होता है, ionic balance को. Okay, so बेटा ये analogous होता है to the invertebrates liver. Next we have a beta nervous system. Their nervous system is double ventral solid nerve cord. Double means they are double in structure, they are a double nerve cord, and they are present on the lateral sides, and their nerve cord is solid because they do not have inside any type of a fluid. That's why we use the term solid. Beta nerve ring, they form a ring like structure, that's why we are called them, they form a nerve ring. Okay, locomotion beta, like
if I am talking, if I am walking, why, what are the things that is responsible for my movements and all? That is your muscles beta, all thanks to our muscles, which is quite important for us. अगर हम बोल रहे हैं, चल रहे हैं, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मेरे जॉ का मूवमेंट हो रहा है, क्यों हो रहा है? मेरी मसल्स बेटा, दे आर प्लेइंग अ वेरी मच एसेंशियल रोल for my all the activities. That's why beta, they do also have a muscles. Two type of muscles are present in the body. What very important beta, they have a circular and the longitudinal muscles. Okay beta, they have a circular and the longitudinal muscles. Beta, parapodia, you know that what is parapodia? They are the lateral appendages and lateral appendages means body के side से बहुत सारे points निकल रहे हैं, lateral appendages है, and they have a beta setae, or you can call it as a ketae as well. Okay, setae or ketae, they are setae and ketae beta, they are found in the earthworm. Okay, may also be present for the locomotion beta. For the locomotion they have a muscles, they have parapodia, parapodia के through swim करेंगे, and setae present होते हैं, ketae, they are found in your earthworms. Okay, reproduction beta, unisexual as well as bisexual. Unisexual example is your nereis, example of your unisexual, that is your nereis, and the bisexual example very beautiful, which is your earthworm. Earthworm is your bisexual. Okay, sexual reproduction take place here, fertilization your internal and the external. बेटा अर्थवर्म में ना एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है, मीन्स बेटा वो कुकून अपनी बॉडी से रिलीज करते हैं, उस कुकून के अंदर बेटा स्पर्म भी होते हैं, ओवम भी होते हैं. जब वो कुकून को बॉडी से रिलीज करते हैं, जब वो आउटसाइड सॉइल में डंप कर देते हैं अपने कुकून, तब उनके अंदर फर्टिलाइजेशन होता है. ओके, दैट्स व्हाई वी यूज द टर्म दे हैव अ एक्सटर्नल टाइप ऑफ अ फर्टिलाइजेशन. डेवलपमेंट बेटा, दे कैन बी डायरेक्ट और दे कैन बी इनडायरेक्ट. वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, इनडायरेक्ट एग्जाम्पल ट्रोकोफोरा. Trochophora is the larva of nereis. Okay, it is the nereis larva. Beta, in the nereis you have seen the indirect development. Means beta, these nereis can pass through the larval stage. Okay, एंड मैंने आपको जितने भी अभी तक फाइलम करा है, किसी के लार्वा का नेम नहीं बताया, बट मैं आपको इसका नेम बता रही हूँ बिकॉज इट इज इम्पॉर्टेंट. एंड दिस क्वेश्चन हैड आस्क्ड इन द नीट, आई डोंट नो एग्जैक्टली द ईयर, but yes, this question was come there, so that's why I'm telling you here. Okay, so nereis larva name is beta Trochophora, and in the nereis we have a indirect type of a development. Okay beta, example we have nereis, that is your sandworm. Perithema, it is your earthworm. Heterotenaria, that is your beta blood sucking leech. One more thing beta, इनके blood का color कैसा होता है? Red, orange, green, yellow. Yes, so beta they also have a red color. Now you are going to tell me कि मैम क्या नया था इसमें? रेड तो हमारा भी ब्लड कलर होता है, तो यस हमारा भी रेड होता है, बट यस वी बोथ हैव अ डिफरेंस. You know what is the difference between their blood and us blood? तो बेटा their blood is red, इनका कलर है ब्लड का रेड, तो क्यों है? डेफिनेटली उसमें क्या प्रेजेंट है बेटा? पिगमेंट प्रेजेंट है, डेट इज योर हीमोग्लोबिन. एंड हीमोग्लोबिन क्या है बेटा? आपकी रेस्पिरेटरी पिगमेंट है. क्या? रेस्पिरेटरी पिगमेंट है जो ब्लड को क्या दे रही है? रेड कलर दे रही है, जिसकी वजह से आपका ब्लड का कलर क्या आता है? रेड आता है. ओके, सो बेटा जो हमारा HB है, जो हमारी हीमोग्लोबिन है, वो RBC में प्रेजेंट होती है, बट जो इनकी HB है वो कैसे प्रेजेंट होती है? दे आर प्रेजेंट डिसॉल्व स्टेट इन प्लाज्मा. ओके, देयर कलर ऑफ देयर ब्लड कलर इज रेड, their blood color is red, so definitely quite obvious they have a HB, but their HB is present in the dissolved state in plasma. Dissolved state in plasma. Okay beta, that is the difference between their blood and us blood. Our hemoglobin is present inside the RBC, but their hemoglobin is present in the dissolved state in plasma. Okay, so beta that's it for the today. In the next class we will cover our phylum Arthropoda, and we will try to cover our phylum Mollusca as well as. Thank you so much, take care, bye.